Hejka, z tej strony Kasia. Ja jestem Alicja i jesteśmy z drugiego liceum w Końskich i w ramach programu Granie w Pomaganie realizowanego przez Fundację Świętego Mikołaja organizujemy koncert charytatywny Gramy. Koncert odbędzie się w Koneckim Centrum Kultury 24 maja o godzinie 18, więc zapiszcie sobie tą datę. Wstęp będzie kosztował 5 zł, a na koncercie będą grali dwa nasze lokalne zespoły, Underdrive i Taft oraz Synchron. Bilet będzie kosztował 5 zł, ponieważ cała zebrana kwota będzie przeznaczona na stypendia dla uzdolnionych dzieci z niezamożnych rodzin. Gramy, bo pomaganie brzmi fajnie, więc zapraszamy Was wszystkich serdecznie. A zapraszamy, bo oprócz zespołów będą również strefa chillu, będą leżaczki, będzie sobie można odpocząć oraz będziemy sprzedawać lemoniadę, z której dochód za symboliczne pieniążki będzie też przeznaczony na stypendia dla dzieciaków. Także zapraszamy zobaczenia. i do zobaczenia!